Mari si pebulak ukurta, ertoto pe kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, i jenda serayanNdu enggo kami pulung i rumah pertotonNdu enda, Tuhan, ngelakoken ema kebaktin bas wariNdu si badia enda, Bapa. Ema gejapken kami tuhu keleng ateNdu la erleken i kegeluhen kami, i bas penemani pengkauliNdu, bas penerohkenNdu, enggo seh kami i rumah pertotonNdu enda, Tuhan. E maka bas si enda pe, Tuhan, iundang kami Kam hadir tengah-tengah kami, Bapa. Kuduskenlah ruangan enda, Bapa. Terlebih Kam si mereken pemeteh kepentaren i surga nari, gelah kerinana kami serayanNdu si muat bagin i bas kebaktin enda, banci pe ngelakokenca kerinana bagi tanggung jawab kami sekalak-sekalak erdalan alu mehuli. Terkhusus e me nandangi liturgis pertua kami bage pe pandita kami, Kam si masu-masu persikapenna, Tuhan. Urasi ia alu kuasa Kesah Si BadiaNdu, Bapa. Gelah alu bage, Bapa, i bas persikapen si ibanna, tuhu-tuhu banci pe kari isehkenna kataNdu ku tengah-tengah perpulungen bagi payona sentudu ras peraten saja, Bapa. E maka kebaktin kami bas pemananna nari, seh bas kependungina, Tuhan, Kam tetap jadi sukut. Gelah alu bage, Bapa, banci pe erdalan alu mehuli. Endam pemindon kami, endam si arapken kami arah pertoton kami bas paksa enda, Tuhan. Reh kami ku Kam, Bapa, erkelangkelangken AnakNdu Jesus, Tuhan kami. Amin. Bengket kita ku bas kata pengalo-ngalo. Salom. Mejuah-juah man banta kerina ngawan perpulungen i bas jabu-jabunta sekalak-sekalak. Tetap sijaga kesehatenta ras siikuti protokol kesehatan si enggo iaturken pemerintahta. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus. Majelis Runggun ngatakenca mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina ngawan perpulungen GBKP kilometer 7. I bas pandemi COVID-19 enda, kita langa banci jumpa i bas kebaktin Minggu i Rumah Si Badia. Janah harus denga kita erbahan kebaktin Minggu i bas jabu-jabunta, tapi labo erbahanca kurang keriahen ukurta i bas muji ras ersembah man Tuhan. Mari sitotoken kerina senina turangta si sangana sakit i bas pertoton sapatta, gelah Tuhan mereken gegeh man kekelengenta enda. Momo i tengah-tengah runggunta, banci sibaca i bas WA si ipeseh sekretaris runggunta. Bengket kita ku bas kata penaruh. Turang ras senina, malem ateta sebab tetap denga iarak-arak Dibata kegeluhenta. Seh banci jumpa ka kita bas rumah pertoton enda. Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Pendidiken sue ras kalender Gereja GBKP. Si enda silakoken erkiteken Dibata ersura-sura gelah anak-anakna pentar erkiteken ndatken pendidiken si payo. Subuk pendidiken secara formal, bage pe informal, pendidiken e nampati kita ngukuri ras ndalani kegeluhen alu mehuli. E maka mari sipesikap ukurta alu dem ketenangen ras sigejapken Dibata lit i tengah-tengahta. Mari siumputi ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 278, siendeken ayat 1, bage pe si peduaken. Kudahi rumah persembahan, segelah aku jumpa Tuhan. Man Ia sumbul keriahen, gobena bangku kesangapen. Ersada me anakNdu kerina, bas kiniteken tetap pagu. bas gelar Dibata, si jadi ulu gege ras kepentarenta, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si enggo mereken kepentaren e man banta, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap ngajari kita guna tetap nggeluh i bas kepentarenNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kenca Jesus ngidah jelma si nterem, inangkihiNa sada uruk. Kenca Ia kundul ras ajar-ajarNa pulung deherken Ia, jenari ibenakenNa ngajar ajar-ajarNa e. Matius 5 ayat 1 seh 2. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia ras kita rende. Kelengi kebenaran, pedalem si jahat, pakeken Kata Tuhan, tahan rasa lalap, geluh alu bujur, meteruk ukur kin, dalanken kebenaran, maka ukur tenang. Erjaga-jagalah, ermewari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake Kata Tuhan. Darami si mehuli, pedami si ilat, megermet bas kegeluhen, make pedah Tuhan. Lakukenlah si adil i bas kegeluhen, bage me pedah Tuhan tetap sidalanken. Erjaga-jagalah, ermewari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake Kata Tuhan. Berita kerna Dibata si mereken kepentaren man bangsaNa. Turang ras senina, Dibata me ulu kerina kepentaren i bas doni enda. I bas perdalanen bangsa Israel bengket ku bas taneh perpadanen Dibata e, Dibata enggo leben ngkuhi bangsaNa alu pemeteh ras kepentaren arah undang-undang si peseh Musa man bangsa Israel. Tujunna gelah bangsa e erkemalangen man Tuhan, dingen nggeluh i bas biak si mbaru. Alu bage, bangsa Tuhan banci jadi bangsa si pentar i tengah-tengah bangsa si deban. Mari sipuji Tuhan, si jadi ulu gegeh ras kepentarenta, alu ras kita rende. Mersura puji Tuhan, endesken ende-enden riah. O Surga doni ersura kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari kerina manusia si puji dage Dibata, rendelah ersuraklah kita kerina. Ersadalah ukurta e, mujiken gelar Dibata, ersurak dage kita kerina. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampak kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Kinata kerna geluh manusia. Tuhan mereken kepentaren man manusia, gelah ngasup ngaturken kegeluhen si reh ulina, subuk i bas perukuren bage pe perbahanen. Si jadi tanggung jawabta e me geluh erpalasken kepentaren Dibata dingen nuduhkenca i bas jabunta. Sipindo dage gegeh man Tuhan, gelah kita ngasup geluh i bas kepentarenNa alu ras kita rende. Manusia enggo erdosa, meluat mekena. Kata Dibata si mpeteguhi manusia i bas makeken kepentarenna. Dibatanta perkeleng dingen perkuah kap. Nina i bas Ulangen 6 ayat 10a, "Dahikenlah kai si mehuli ras payo bagi si ikataken Tuhan, gelah mejuah-juah kam." Malem ateta i bas perkeleng ate Tuhan e, mari dage tole sipuji Tuhan alu ras kita rende. Meriah ukurku bandu, ngidah lias Yesusku, si ndarami manusia, si mulahi kita kerina, itebusina kita, iban kekelengenna. Meriah ukurku bandu, iban Yesus Tuhanku. Aku enggo me itebusna, alu meneken geluhna, kerina me dosangku. Ialemi Yesus e. Senina ras turang, seh kita ngoge kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Jakup 3 ayat 13 seh 18. I bas kitab Jakup 3 ayat 13 seh 18, bagenda kata Dibata. Kepentaren si rehna i datas nari. Lit kin sekalak i tengah-tengahndu pentar dingen erpengangkan? Arus icidahkenna e arah kegeluhenna si mehuli, alu perbahanen mehuli si idalankenna alu meteruk ukur dingen kepentaren. Tapi i bas ukurna kam percian, perngilas, dingen dirindu saja ngenca iranakenndu. Ola megah iakapndu kerna si e, janah ola erbual nandangi si tuhu. Si enda labo kepentaren si rehna i Surga nari, tapi biakna biak doni, biak binatang, biak setan. I ja lit cian ate ras ngukuri kepentingen diri sendiri saja. I je lit erbage-bage perubaten ras perjengilen. Tapi kepentaren si rehna i datas nari, si pemena e me, bersih pusuh peraten, nggit erdame, lemah lembut, la megogo, dem perkuah ate i bas ia, dingen erbuahken perbahanen si mehuli, la rayo-ayo, ras tangkas ukur tangkas kata. Tuhu payo, maka si mehuli e me buah si iperani i bas benih perdamen si isuan kalak si erngena ate nandangi perdamen. Seh i jenda kata Dibata, ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Si pebulat ukurta ertoto kita. Jahwe Dibata, Bapa si tandai kami arah AnakNdu Tuhan Yesus, erdandanken perkuah ras perkeleng ateNdu, o Bapa, banci denga kami ngikuti kebaktin i bas wari si sendah. Gia kami pulung i rumah kami masing-masing, kami yakin Tuhan seh kerina ku rumah kami, natap-natap perdalanen kegeluhen kami. Terlebih-lebih, Bapa, enggo lebih 3 bulan kami erbahan kerina pendahin kami, umumna idalanken kami i bas rumah kami sekalak-sekalak. E maka, gia turah ukur kami mulih ku situasi si ndube i bas keadaan normal, genduari tetap kami metenget, gelah ula reh sulitna keadaan kami erkiteken akibat dari pandemi COVID-19 si enggo lebih 3 bulan lit i tengah-tengah bangsa ras negara kami. E maka genduari pe Bapa, ibegiken kami kataNdu si badia, emkap lako ngurasi pemikiren bage pe pertendin kami, rikutken pendahin kami si mehuli bagi si ngena ateNdu. Khususna genduari Bapa, pemerintah enggo mereken panduan man kami kerina untuk bersiap-siap memasuki masa si mbaru si tergelar new normal, gelah banci kami ersiap-siap ndalani kegeluhen kami, emkap menuju masa-masa si normal. Yakin kami bahwa kataNdu si badia mereken gegeh, semangat, bage pe perukuren si mbaru man kami kerina. Erdandanken AnakNdu, Jesus Kristus, kami ertoto, ersembah, janah megiken kataNdu si badia. Amin. Salom man banta kerina. Nande bapa, turang teman senina si nikelengi Tuhan, meriah ukurta i bas wari si sendah, banci kita pulung i rumahta sekalak-sekalak, emkap erbahan kebaktin Minggu, gia lenga kita sempat ntah pe banci pulung ku gereja bage waktu-waktu si lewat, ula tama ku ukurta, tapi reh diherna kita ertoto man Tuhan, gelah i bas wari-wari si reh banci kita pulung bagi sope lenga pandemi COVID si enggo terjadi piga-piga bulan si lewat i bas negaranta. E maka gia kita pulung i bas rumahta sekalak-sekalak, yakin kita bahwa Dibata hadir, janah mereken kataNa, penampatNa man banta kerina. Sada bagin Alkitab kuogeken i bas minggu si sendah, emkap i bas kitab Kuan-kuanen bindu 4 ayat 1 seh ku ayat 9. Kuan-kuanen bindu 4 ayat 1 seh ku ayat 9, bagenda katana i bas bahasa Karo. O anakku, begikenlah ajar nande bapandu, megermetlah gelah mbages pengertinndu. Si kuajarken man bandu e mehuli kal, e maka inget-ingetlah kerina. Aku anak sada-sada i bas nandengku, tupung aku kitik denga. Iajarken bapangku aku nina, "Ingetlah kai katangku man bandu, ola lupa. Lakokenlah sentudu ras si kukataken man bandu, maka kam nggeluh. Jadilah pentar janah pebagesi pengertinndu. Ola kam lupa, ola kam nilah i bas kai si kukataken. Ola tadingken kepentaren maka kam ikawalina. Kelengilah kepentaren maka kam ijagaina. Si pentingna si la banci lang ilakokenndu, E maka ndatken kepentaren. Kai pe atendu jadi perayakenndu, tapi si la banci langna kal si arus iayakindu, e me pengertin. Kelengilah kepentaren, maka kam iangkatna. Ergailah kepentaren, maka kam ipehagana. Iberekenna me bandu rudang-rudang si mejile, janah itamakenna ku takalndu mahkota si mehaga. Judul ntah pe tema i bas almanakta, Kelengilah Kepentaren. Aku yakin sangana almanak gerejanta isusun, tentu nai ntah pe mbarenda lenga terpikirken bahwa lit pandemi COVID-19 akan terjadi. E maka banci sikataken kerehen pandemi COVID-19 enda nambah keguluten secara umum man banta kerina. Mungkin tanpa COVID pe kita enggo gulut. Reh ka COVID, pasti secara umum reh gulutna siakap kegeluhenta. Adi siikuti proses mulai kurang lebih 3 bulan si lewat, mungkin tangtangna kita berpikir bahwa pandemi COVID enda berhubungen ku kesehatan ngenca, emkap pinakit, rikutken ku kematen. Tapi ternyata COVID la urusen kesehatan ngenca, ikut ekonominta pe akhirna terganggu. Mbue kalak PHK lebih 2 juta. Mbue temanta ngadi bas dahinna. Mbue jelma kurang bahkan bene pencarinna. Erkiteken daya beli masyarakat secara umum semakin menurun. E maka tentuna warung pe reh sitekna kalak reh, toko pe mon-mon tutup. Ternyata COVID berdampak ku ekonomi. COVID pe ikut mempengaruhi hubungenta sapih manusia. Physical distancing approach misalna enggo iajari kita, bahkan dalam tanda petik enggo ipaksa kita gelah ulanai usur pulung-pulung bagi si mbarenda, ku gereja pe enggo ikut terganggu dalam tanda petik menurut kita. Biasana kita jumpa turang teman senina bas gereja, kita sisalamen, kita cerita, mungkin kita minum kopi, mungkin kita bercerita panjang lebar, enda enggo harus sibatasi. Ndahi kerja-kerja pe enggo ibatasi, bahkan pernah kerja-kerja pe itunda erkiteken biarna kita pengaruh penularan COVID. Bahkan enda labo menyangkut pengaruhna ku ekonomi ras hubungen perkade-kaden saja termasuk bas gereja, mon-mon pemahamen keagamaan pe berubah. Lit kang jelma la mbiar man COVID ngatakenca, mate ras nggeluh pendeta, me seri nge kerina i lebe-lebe Tuhan, nina ka berargumentasi. Lit kang deba tutus atena ngikuti protokol kesehatan si enggo isikapken pemerintah. E maka muncul jenda masalah teologi, masalah pemahamen erdandanken COVID. Bahkan akibatna ku si deban pe. Kita bersyukur bahwa kegiatan virtual online bas gereja, bage pe ngajar, bage pe bas perkantoren, sada sisi memang nampati. Tetapi sisi si deban lit ka nge si gejap kekurangenna di sana sini. Enda tentu situhuna wajar menurut aku. Sebab kita mengalami dalam tanda petik krisis multidimensi si kurang lebih berproses kurang lebih 3 bulan. E maka genduari muncul pertanyaan, gia enggo mulai isuaraken pemerintah tentang new normal, gelah banci kita mulih ku posisi si ndube sope lenga COVID reh, baik bas bidang ekonomi, baik bas bidang perkade-kaden, bas pendahin, bas aspek-aspek si deban, termasuk urusen adat istiadat, ternyata la murah. Uga maka kuta kataken la murah, sada sisi kita memerlukan tenaga pikiran ekstra menghadapi kesulitan e pada masa new normal. Gelah kita banci suatu saat hidup normal bagi si mbarenda, bahkan meningkat. Sisi si deban, kita masih perlu hati-hati, metenget, nande bapa turang teman senina. Engkai new normal labo kondisi normal. Kalak si positif terkena COVID tiap wari tambah denga jumlahna. Kalak si mate pe tambah. Gia kita semakin yakin erkiteken kalak si malem pe jumlahna tambah. Artina mbue kemungkinan kita kena secara sengaja ntah lang. E maka kita memerluken, adi bahasa pengogenda si enggo kuogeken, em tergelar kepentaren lako ngalaken kesuliten-kesuliten si nggeluh, si rutin sihadapi, tambah ka akibat pandemi COVID-19 si enggo 3 bulan erdalan i tengah-tengah negaranta. E maka puji Tuhan, genduari topik ntah tema mereken pemikiren si mantap man banta. Erdandanken Pustaka Si Badia ijelasken alu melumbar man banta, kai kin gunana kepentaren bas kegeluhen krisis, si pemena ikataken nampati kita rukur i bas kerina keadaan. Kepentaren nampati kita gelah ngasup kita erdalan ndalani kegeluhen alu mehuli. E maka, labo berlebihen kata Dibata si enggo kuogeken ndai, maka kalak si ndarami janah ndalani kepentaren, isampati Tuhan waktu ia rukur, janah isampati Dibata ia ndalani kegeluhenna alu mehuli. Endam artina bahwa si pertaruhken kegeluhenta ras kehadiren Tuhan Dibata Jahwe bas kegeluhenta, gelah ngasup kita ndalani kondisi new normal sebagai jembatan man banta, gelah seh kita pagi ku titik normal, bahkan lebih daripada kondisi normal. Emkap kinimajun si luar biasa. E maka pola pikir kata Dibata si enggo kuogeken ndai sangat menarik tentang kepentaren bas masa krisis. Adi sidarami, sipelajari, siikutken, dalam proses kita enggo iberkati, ipasu-pasu, bahkan tujuan akhir isikapken Tuhan rudang-rudang man banta sebagai anak-anak Tuhan. E maka, kepentaren enda sada keperlun si sangat penting man kegeluhen manusia, mulai ia rukur seh ku perlagu langkahna ndalani kegeluhen, termasuk menghadapi krisis multidimensi si ndigan saja pe banci terjadi i tengah-tengah geluhta. E maka kukataken da man banta kerina nande bapa turang teman senina, waktu almanak enda itulis, ipilih teks Alkitab, irumusken tema, lenga bo nai terpikir, lenga bo mbarenda terpikir bahwa akan ada pandemi Covid. E maka enda banci ikataken tantangen ras kesuliten tambahen si muncul i bas perjalanan kegeluhenta. Tetapi jawab i bas Tuhan nari, gia krisis nai terjadi, gia krisis genduari terjadi, menurut sudut pandang Kata Dibata, kepentaren jawab si isiapken Tuhan man banta kerina. E maka, nina penulis kitab Kuan-kuanen tentang kepentaren, "Daramilah gelah iarak-arakna kita ndalani kegeluhenta si sulit." Si mon-mon kita berpikir jauh melebihi gegehta sebagai manusia. Tapi nande bapa turang teman senina anak-anak Tuhan, temanta Dibata kap si njadiken janah si ngepkep kita. E maka aku sangat setuju enda kita berada bas pilihen sulit. Gia kurang siakap kompakna bagi si gelgel bas gereja wari Minggu. La perlu kita merasa kurang. Gia bas rumahta kita pulung erminggu erban kebaktin rende, mereken persembahen, ras ertoto bage pe megiken Kata Dibata. Enda kondisi pilihen sulit, e maka enda si terbaik si banci dalanken kita. Gia kita pulung i rumahta, yakin kita bas kebaktinta i rumah pe Tuhan hadir megiken isi bage pe sora ukurta kerina anak-anak Tuhan. Mereken semangat man banta, mereken keyakinen si nteguh man banta, mereken pengharapan-pengharapan mbaru man banta. Gia enda kukataken mbue akibat Covid sebagai persoalen tambahan rutin si enggo inanami kita i tengah-tengah kegeluhenta. E maka menyangkut kepentaren enda, gelahken kita ndat rudang-rudang bagi Kata Dibata. Kita tetap berusaha ndarami janah njumpai kepentaren, janah enda banta erkiteken kai? Dasar kepentaren menurut Kitab Kuan-kuanen Kata Dibata, rehna i bas Dibata nari, janah mereken kepentaren man banta. Empat poin si nisuratken Kuan-kuanen man banta tentang kepentaren si nampati kita ndalani krisis kegeluhen genduari bage pe waktu-waktu si nandangi reh si la mungkin kerina banci iperkiraken kita. Si pemena, adi sialoken kepentaren, ikawalina kita. E maka tuhu, kepentaren nampati kita rukur. Kepentaren erbahanca kita ngasup ndalani kegeluhen alu mehuli. Sebab krisis si terjadi i tengah-tengah kegeluhenta i bas masa si lewat, ntah genduari, ntah masa si nandangi reh, uga maka kita perlu kepentaren gelah ikawalina kita. Aku yakin, nande bapa turang teman senina, bahwa kita ijadiken Dibata utuh. Pemikirenta, pengakapta, kulanta, pertendinta, seri radu nai ijadiken Dibata jadi manusia utuh. E maka menarik cerita kejadin adi sioge, Sope lenga manusia ijadiken Dibata, kesimpulen Dibata kai? Kai pe ijadikenna, kesimpulenna sifatna baik, mehuli, merandal. Tapi enggo kenca ijadiken Adam ras Hawa erdandanken tugas-tugas si nibereken Dibata, Dibata berkesimpulen kondisi berubah dari baik menjadi sangat baik erdandanken kehadiren jelma. E maka, i jenda mbue poin, salah sada poin si penting, kita nge enda nentuken soal perjalanan kegeluhenta ku lebe. Gia uga menurut kita gambaren kegeluhenta. E maka, gelah ula kita salah ku kawes ku kemuhen erdalan i bas kegeluhenta, erbahan kita tambah susah. Kepentaren engkawali kita, ibimbingna kita gelah ula berlaku salah. E maka, aku situhuna ndai enggo kubahan penjelasen man banta kerina anggota runggun gereja enda, new normal, lenga keadaan normal. E maka kataken pemerintah man banta, "Ndarat kam pakendu masker. Ku jah ku je kam cuci tanndu. Jaga kesehatenndu, kekebalen tubuh. Enca ge jagai langkahndu." Wande lebe kita ku perpulungen-perpulungen, mungkin berdasarkan kantor, berdasarkan gereja, berdasarkan adat. Enggo nda kukataken man bandu, jumlah si positif tiap wari ras si mate tambah denga rusur. Je perlu kepentaren engkawali kita, gelah ula kita picik rukur, erbahanca reh serbutna kegeluhenta genduari seh ku masa si akan datang. Sada kupebetehken man banta menurut Pustaka Si Badia. Kegeluhen si bereken Dibata man banta, merga kap Dibata. E maka berharap ia kita jadi berkat. E maka kita pe merga nge min siakap kegeluhenta si enggo ibereken Dibata. E maka tengteng kata Pustaka, kalak si pentar ikawali Dibata. Perukurenta, bage pe kegeluhenta si mehuli. Sekali nari, kalak si erkiniteken man Dibata harus pentar. E maka kepentaren e, hikmat e, si pake gelah kita ikawali bas perdalanen kegeluhenta. Si peduaken, kepentaren mereken penampat man kita rukur, janah nampati kita ndalani kegeluhen alu mehuli. Adi si jemak janah si ikuti kepentaren e, nina Pustaka Si Badia, ijagaina kita. Ijagai jenda ertina si eteh kai si tengteng, kai si payo, kai si merandal, endam erbahanca kita metenget. La kita mejarjar bas perukuren bage pe ndalani kegeluhen si mehuli. Kita nge enda metehsa dirinta i tengah-tengah kesuliten. La kita murah ngikut-ngikut jelma si nterem, si mungkin berbeda ras kita, termasuk i bas keadaan new normal. Minggu pertama bulan 6 enggo kenca iwacanaken new normal, hampir macet wari Minggu Pancur Batu Berastagi. Tempa enggo normal. kondisi lenga normal, bersiap-siap menuju normal. Kalak si pentar ijagaina dirina, janah ikut Tuhan jagai kita. Alu petunjuk, alu perentah si enggo isikapken Dibata erdandanken kita, bage pe erdandanken pemerintah si ndalanken tugasna alu mehuli. E maka nande bapa turang teman senina, la lit sulitna kita pake masker. La lit susahna kita cuci tangan. Labo siakap mberat gia sementara kita la pulung-pulung bagi si nai, bagi si marenda. Labo siakap mbue kekurangen. Gia lenga kita banci bebas kel bagi sangana covid lenga reh ku tengah-tengah negaranta. Kepentaren engkawali kalak si pentar, mengerti ia keadaan ras akibat si terjadi bas kegeluhenna. E maka tuhu, kepentaren nampati kita rukur, kepentaren ngasup kita ndalani kegeluhenta alu mehuli. Peteluken, uga maka kepentaren enda perlu janah perlu sikelengi bagi tema khotbah minggu enda. Erkiteken kalak si nggeluh i tengah-tengah semangat ras konsep kepentaren si erdandanken Kata Dibata, e maka ia ipehaga. Adi bas kegeluhen kalak Karo, la lit si meganjangna selain mehaga. La lit. Sebab mehaga labo konsep ikarang-karang, labo konsep sandiwara. Sebab kita cerita kerna Kata Dibata. E maka kata sifat si nipakeken liturgi ntah almanak gerejanta, kepentaren perlu nampati kalak rukur, kepentaren perlu gelah orang si tek man Tuhan ndalani kegeluhen alu mehuli. Kai kin situhuna sura-sura Dibata erdandanken kita kalak Kristen, gelah seh kita ku kegeluhen si nisebutken mehaga, terhormat, mulia. Seh kita ku sada titik kegeluhen si enggo isiapken janah ikonsep Dibata. E maka ningku ndai bas poin peduaken, kegeluhen si enggo bereken Dibata man banta harus siakap meherga, e maka sijagai, e maka sikawal, ertoto kita man Dibata, gelah kita ikawali janah ijagai, gelah kegeluhenta jadi pasu-pasu man keluarganta, man gerejanta, bage pe ras jelma si nterem. E maka adi kita ikawali, kita ijagai, kita ipehaga, ibereken Dibata Jahwe man banta mahkota, rudang-rudang, sebagai tanda bahwa kita menang i bas perdalanen masa-masa krisis si banci kapan saja reh ku tengah-tengah kegeluhenta, termasuk akibat pandemi COVID-19 si kukataken ndai. Bahasa Karo menarik, nande bapa turang teman senina. Kai kin si nisebut mahkota ntah rudang-rudang si menjadi target kegeluhenta jadi kalak Kristen, bas perukuren bage pe bas perlagu langkahta? Adi kami kalak Karo berneha, iterjemahken kami telu erti rudang-rudang. Pemena. Rudang-rudang berarti mejile man tatapen. Kubayangken adi pagi misalna Covid enggo berakhir, mungkin lit di antara kita nuduhken kegeluhen si mejile man tatapen. Mungkin lit temanta ngatakenca, "Situkurlah bajunta seragam, nakku." Erkiteken kita enggo bebas bas Covid nari ras kesuliten. Mungkin lit di antara kam ngatakenca, "Adi enggo mulih pagi Covid ku kutana nake, erbante kita enggo." Mungkin lit ngatakenca, "Adi enggo pagi lewat krisis erkiteken Covid enda, siban pengataken bujurta mbelin man Dibata erdandanken gerejanta." Mungkin lit si ngatakenca, "Adi enggo pagi dung krisis enda erkiteken Covid, sipekena jah, sipekena je, sipehuli jah, sipehuli je." Nuduhken bahwa situduhken atenta kondisi si mejile man tatapen man jelma si nterem. E maka, enda lit aspek kesaksin si penting. E maka ningku nda man bandu, krisis erkiteken Covid la menyangkut ekonomi ngenca, la menyangkut psikologi sosial ngenca, menyangkut kehidupan bergereja, aspek kesaksin man jelma si nterem. E maka, la kusilap pernah nge sioge surat kabar bahwa klaster penularan Covid pernah muncul i tengah-tengah runggun, ntah gereja, ntah rapat gereja. Mungkin kita nande bapa banci berargumentasi, tapi tehndu kin, kalak si la mengerti banci bage nina, "Bas gereja kenah nari nai mulai terjangkitna Covid e," nina man banta. E maka metengget kita. Sebab labo enda nda murah ngetehsa, tapi kalak si nterem murah ngatakenca bage. Enda la siban kegeluhenta mejile man tatapen jadi rudang-rudang. E maka, adi ikawali kepentaren Kata Dibata kita, ijagaina kita, ipehagana kita, kita memang anak-anak Tuhan jadi rudang-rudang si mejile man tatapen kalak si nterem. Maka terpuji Dibata erdandanken kita. E maka ula urak semangatndu kebaktin gia lenga kam banci erminggu ku gereja. Ula kurang semangatndu mereken persembahen, gia bagi si mbarenda lenga kita ngasup naruhken persembahenta alu tanta ku kantong persembahen. Erkiteken perlu mejile siban man tatapen, sebab kita ngaloken mahkota rudang-rudang i bas Tuhan Dibata nari. Peduaken, kai erti rudang-rudang ningku ndai man kami kalak berneh secara khusus? Merim man anggehen. Ndauh-ndauh nari pe enggo banci inanami kalak kerehenta jadi kalak percaya, bahwa erkiteken sialoken kepentaren erdandanken Kata Dibata, siikutken erti kepentaren, ikawalina kita, ijagaina kita, ipehaga kita, e maka arah kegeluhenta merim akap kalak enggo kenca kita jumpa ras ia. E maka si pemena ndai penting, sikawal kegeluhenta pribadi-pribadi, sikawal gereja GBKP kilometer 7, sikawal anak-anak Tuhan seluruh Indonesia ras dunia, gelah merim anggeh kalak. Perbahan kita lolos ban Tuhan Dibata bas kiniseran, perbeben, krisis multidimensi si enggo ndai kusingetken i lebe-lebenta. E maka semangat kita kerina. Semangat kita kerina. Gia kam telu kalak pulung rumah, dua kalak, enem kalak, pitu kalak. Mungkin sekali waktu ntah juma kam pulung, sapo-sapondu pe biasa, no problem. La man tangkelen, enggo idah Dibata kita ertutus ate. E maka berharap kita kerina, gelah merim kegeluhenta jadi anak Tuhan, ianggeh jelma si nterem. E maka perlu kepentaren. Terakhir, poin terakhir si enggo kukataken. Adi sialoken kepentaren, ikawalina, ijagaina, janah ipehaga kita, ndat rudang-rudang ntah mahkota kita, la kita mejile man tatapen ngenca nande bapa turang senina. La kita merim man anggehen kalak si nterem. Adi kami kalak Karo bernehah usur ikataken, adi enggo teridah rudang-rudang, rudang mayang, pinang umpamana, enggo yakin kita bahwa akan jadi buah rudang-rudang e. Bayangkenndu, rudang-rudang saja pe enggo merim siakap, apalagi ia erbuah, seh erbuah. Lanai bo tanggung meriahna ukurta, reh semangatna kita. E maka ningku man banta, gia mungkin sekali waktu berpikir kam, lanai aku jumpa temanku nande si anu, erkiteken sektor kami berbeda, PJJ kami berbeda, lanai man bahasen. Lanai aku minum kopi, simpang sempakatan nindu umpamana, lanai man cakapenken ban situasi krisis. Tapi sijadiken enda nande bapa turang teman senina, jadi sada pengharapan si mbelin, bahwa adi taat kita man Tuhan ras protokoler pemerintahen erbahan kita anak si pentar, enggo tempa si gelem buah si enggo nandangi jadi erkiteken rudang-rudangna enggo teridah bas kegeluhenta. E maka mari, semangat kita kerina. Ku juma adi ku juma. Semangat kita erdahin gia protokoler ngatakenca harus ini dan itu. Semangat kita ngikuti perpulungen gia rumahta denga ngenca banci siban. Engkai? Yakin kita bahwa kita ikawali Dibata, kita ijagaina, kita ipehaga erkiteken kepentaren rehna i bas Dibata nari. Mari sipebulat ukurta, ertoto kita. Bujur Tuhan, erkiteken KataNdu si badia, si enggo ibegiken kami i bas kebaktin bage pe perpulungen, i bas wari si sendah, i rumah kami sekalak-sekalak. Tuhu-tuhu Tuhan, KataNdu si badia nerangi pemikiren bage pe pusuh peraten ras pertendin kami, gelah ngasup kami ndalani kegeluhen kami alu mehuli, erdandanken si ngena ateNdu. E maka Tuhan, KataNdu usur mereken semangat man kami, mereken penuntun man kami, janah mereken pengharapan-pengharapan si mbaru si enggo isikapkenNdu man kami. E maka pasu-pasulah Tuhan kami kerina si ngikuti kebaktin i bas rumah kami sekalak-sekalak. Sekaligus kami yakin bahwa wari-wari si reh enggo kenca krisis kegeluhen bage pe Covid berakhir bas kegeluhen kami tengah-tengah negara enda, banci kami pulung ermeriah ukur i bas keadaan mejuah-juah i tengah-tengah gereja kami. Erdandanken AnakNdu Jesus Kristus, kami ertoto janah ersembah man baNdu. Haleluya. Amin. Perpulungen ras-ras kita ngataken pengakun kinitekenta, e maka ninta dage, "Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari ibereken kesempatan man banta guna ngendesken persembahen pengataken bujur man Dibata, si jadi palas man banta guna nehken persembahen. Kata Dibata i bas Pilipi 4 ayat 19, "Dibatangku si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Jesus, mereken kerina keperlun geluhndu." I bas kita ngendesken persembahen ras kita rende. Endesken kami man bandu sada bagin pemerendu, persembahen kami bandu, gelah ialokenndu. Pasu-pasundu min gelah si tading i bas kami, ajarindu dage kami mere persembahen bandu. Si pepulung persembahen, si endesken e man Tuhan, asa gegeh kengasupen, mari si persembahken. Pasu-pasundu min gelah si tading i bas kami, ajarindu dage kami mere persembahen bandu. Sipebulat ukurta, ertoto kita. Dibata Jahwe, Bapa si intandai kami arah AnakNdu Tuhan Yesus. Meriah ukur kami, Bapa, i bas wari si sendah. Enggo ibereken kami persembahen pengataken bujur erkiteken pemasu-masuNdu man kami kerina, anak-anakNdu. Pasu-pasu dage persembahen kami enda, Bapa, gelah jadi kemulian man gelarNdu, janah kiniulin man kami kerina erdandanken pelayanen runggun kami. Pasu-pasu kerina kami si enggo mulai erdahin gia i bas keadan terbatas. Subuk kami erdahin i bas juma kami, i bas pajak, i bas toko, i bas kede, i bas kantor pemerintah bage pe swasta, ras kerina pendahin si mehuli si banci idalanken kami. Kam si ngarak-ngarak, janah si masu-masu kami kerina, Bapa, gelah banci idalani kami masa-masa si sulit enda, erdandanken pandemi Covid si enggo lebih 3 bulan terjadi i tengah-tengah bangsa ras negara kami. Turang teman senina kami si erdahin i bas rumah sakit, Ia merupakan orang-orang terdepan. Nca ge penuh risiko besar lako nampati kalak si enggo terkena penakit virus COVID. Bahkan piga-piga turang teman senina kami enggo leben nadingken keluarga, nadingken doni, erkiteken pengabdinna kerina, Bapa. Berekenndu penghiburen man keluarga si enggo itadingkenna. Pasu-pasundu kerina para medis si harus bekerja keras siang malam, bage pe risiko si mbelin harus itahanken demi pengabdin lako nampati kalak si kena penakit COVID. Berekenndu ia semangat ras gegeh, Bapa, janah arak-arakndu ia kerina. Bage pe si terlibat i bas laboratorium, bage pe terlibat i bas mobil ambulans, si terlibat bas kerina rumah sakit, bahkan si ikut menggali kubur, si sangat berisiko erkiteken virus COVID-19 enda, Bapa. Bage pe ieteh kami, pemerintah kami sangat serius memberi perhatian sangat besar, gelah banci ula reh belangna penularen penakit enda. Janah nampati si sangana kalak enggo positif, baik isolasi mandiri, bage pe isolasi i rumah sakit, ntah pe i bas ingan si enggo itentuken pemerintah kami. Berekenndu gegeh semangat man presiden ras wakil presiden kami, menteri-menteri, gubernur, bupati, camat, lurah ras kerina petugas-petugas si enggo isiapkenndu, gelah ersada arihna kerina, Bapa. Lebih 30.000 si enggo terdeteksi positif. Lebih 1.000-an enggo menghadap Tuhan, janah enggo kang mbue banci malem i bas penakit enda nari. Enda kerina, Tuhan, gelah kami metenget siajar-ajaren, gelah banci kami ndalani kesuliten. Enggo kurang lebih seminggu turang teman senina kami ku juma, ku toko, mbuka warung, erdahin ku kantor, ras pendahin si debanna. Pasu-pasundu ia kerina, gelah dat pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. Ertoto kami kerna turang teman senina kami, Nande Libra beru Ginting, si nikapken bunga usur i tengah-tengah gereja kami. Berekenndu ia pasu-pasu, kesehaten, janah usaha pe si idalankenna banci dalan dat rejeki i bas Tuhan nari, janah tetap ia bersyukur sekaligus mereken teladan man kami kerina anggota runggun, lako mereken si mehulina man bandu erdandanken runggun kami. Bage pe serayanndu Pendeta R. Keliat, si sangana sakit i Rumah Sakit Adam Malik. Pasu-pasundu ia, Tuhan, i bas rencanana cuci dareh erkiteken pinakit si lit i bas kulana, bage pe umurna pe si enggo metua. Kam pengarapen kami, Bapa. Berekenndu semangat man orang tua ras serayanndu enda. Berekenndu penampat erdandanken dokter ras kerina para medis si nampati, gelah dat tambar, dat pasu-pasu, ituduhkenndu kuasa ras mujijat, sebab kerina kami berharap pendeta kami banci mulih i bas keadaan sehat-sehat. Bage pe turang teman senina kami si ndeban, si mungkin enggo teridentifikasi berstatus ODP, PDP, bage pe si enggo inyataken positif, baik isolasi mandiri, baik isolasi i tengah rumah sakit, bage pe si ingan enggo isikapken pemerintah. Gelah berekenndu ia semangat, Bapa, gelah banci ia malem janah mulih ku tengah-tengah keluarga i bas keadaan sehat-sehat. Pasu-pasundu pendeta kami, pasu-pasundu pengurus runggun kami, bage pe pengurus kategorial, bage pe kerina pelayan i tengah-tengah runggun enda, gelah i tengah-tengah kesulitan krisis enda pe Bapa, banci kami jadi serayanndu, maba anak-anakndu reh gegehna kinitekenna kerina i tengah-tengah kegeluhen. Seri kerina pengharapen kami, Bapa, gelah ipesikapndu rudang-rudang si mejile, rudang-rudang si merim, rudang-rudang si mereken buah i tengah-tengah kegeluhen kami. Mehuli man tatapen, merim man anggehen, janah banci inanami kami ras jelma si nterem buah si enggo isidakenndu man kami. Erdandanken AnakNdu Yesus Kristus, kami ertoto janah ersembah man baNdu. Haleluya. Amin. Perpadanen man Dibata. Turang ras senina, kita enggo ngaloken kepentaren i bas Dibata nari gelah sipakeken i bas kegeluhen dingen ngajarkenca man anak ras kempunta. Kuga dage ninta? I bas kita mpeteguhi perpadanenta ras Dibata, ras kita rende si nipandu song leader ras musisinta. Ajar aku, o Tuhanku, make kata ras pedandu, kueteh payo ras sentudu. Kuikutken bas geluhku, si ngikut pedah Dibata, daten mekerem bagena, pedah kata tangkas kerina. Em jadi gelementa. Datah aku genduari arah dalin si mehuli. Lalap min kam kutimai. Gelah aku ia pulih, si ngikut pedah Dibata, daten mekerem bagena, pedah kata tangkas kerina. Em jadi gelementa. Nande bapa turang teman senina, mari kita ras-ras ngataken pertoton Tuhan, ninta dage. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari, Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketlah kegeluhenndu si dem alu kepentaren Dibata, guna mpegegehi kam i bas makeken ras ngajarken kepentaren Dibata e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Jesus Kristus, njadiken kam serta ijadiken kam tetap ras njadiken kam megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. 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 Ya, ertoto kita sekali nari. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, ras mulih kami ngataken bujur ku adepenNdu, Tuhan, erdandanken kebaktin kami enggo erdalan alu mehuli. KataNdu enggo idekahken kami, pasu-pasuNdu pe enggo ialoken kami. Kam Tuhan si pepanken kerna kataNdu enda, nandangi kerina kami si ndekahken kataNdu, Tuhan, gelah tuhu-tuhu banci enda ipakeken kami, idalanken kami i bas kegeluhen kami. Bage pe Tuhan ertoto kami, e me, nandangi kerina kami si muat bagin i bas kebaktin enda, Tuhan. Kolektan, song leader, bage pe organis, operator, bage pe syuting video. Kerina Kam si masu-masu kecibal kegeluhen kami, Tuhan. Kam ngaturken rejeki si impar ku tengah-tengah kegeluhen kami. Maka tuhu-tuhu kami berkecukupen, berkelimpahan i teruh ateNdu, mahanca kami tetap megegeh lako ngelakoken tanggung jawab kami, e me bagi si ampeken man kami sekalak-sekalak i bas kami erdahin i bas pekan anggurNdu. Bage pe Tuhan ertoto kami, e me nandangi serayanNdu pertua kami sebagai liturgis, pandita kami sebagai si nehken kataNdu, Tuhan. Enda pe Kam Tuhan tetap si masu-masu ia kerina ras isi jabuna pe. Kam si nujurken kesehatan kejujuahen, gelah bage Bapa, arah kesehatan kejujuahen si alokenna, maka ia pe tetap lako nehken pelayanan dingen pasu-pasu pe pelayanenna. Nandangi pertua kami, bage pe pandita kami, serayan kami enda, Tuhan. Terlebih e me i bas kerina keperlun-keperlun kegeluhenna, Tuhan, Kam si cukupkenca Bapa, sebab bas Kam kap ulu kerina pasu-pasu. Bage pe Tuhan, kentisik nari sanga mulih kami bas ingan enda nari, Kam si nemani sekali si naruhken kami ku jabu kami sekalak-sekalak, jumpa ras keluarga alu dem bas kejuah-juahen. Sisa wari enda pe si bentasi kami, Tuhan, Kam tetap si nemani sekawal kami. Enda pertoton kami, Tuhan. Babo saja enda lebe ampunken kami kerna salah dosa si ibahan kami, gelah alu bage Bapa pujin dingen sembah tutur kami enda seh ku adepenNdu i bas ingan si badia. Terlebih kerna kai si mau ipidoken kami arah pertoton kami pe, jadi gelahna enda pertoton perkuah ateNdu. Sebab reh kami mindo erkelang-kelangken AnakNdu Jesus Tuhan kami. Amin. Kam Yesus Tuhanku, palas gegeh.